সময় আছে বাৰু এইবিলাক। মিচিং সমাজৰ এজন লেজেণ্ড গজেন নৰহ, বিখ্যাত আমাৰ ছিংগাৰ আৰু আৰ্টিষ্ট, তেখেতৰ বিয়োগৰ খবৰটো পাই খুব দুখিত আমি। আৰু এইটো খুব ডাঙৰ এটা অপূৰণীয় ক্ষতি মিচিং কালচাৰেল আমাৰ ছ'চাইটিৰ কাৰণে। আৰু এনে এতিয়া সময়ত তেখেতৰ পৰিয়ালবৰ্গলৈ আমাৰ ফালৰ পৰা সমবেদনা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু আশা ৰাখিছোঁ তেখেতৰ আত্মাই যেন শান্তি পায় আৰু চিৰকাল তেখেতৰ নাম যেতিয়ালৈকে Asi Nagom dém yégla méyoka, এনেধৰণৰ যিখিনি লেজেণ্ডাৰী গীত যেতিয়ালৈকে জীয়াই থাকিব, তেখেতৰ নাম অমৰ থাকিব মিচিং সমাজত। আৰু আমি জাতীয় সংগঠনৰ ফালৰ পৰা, আমি আমাৰ ফালৰ পৰা তেখেতক শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনোৱাৰ কাৰণে আমি আলোচনা কৰিম আৰু চিৰকাল যেন তেখেতৰ আমাৰ সমাজৰ প্ৰতি যিখিনি অৱদান আছে, সেই অৱদানবোৰ যেন চিৰকাল আমি স্মৰণীয় কৰি ৰাখিব পৰাকৈ আমি আমাৰ ফালৰ পৰা সকলো ধৰণৰ প্ৰচেষ্টা চলাম। আৰু এনে সময়ত, এই সময়ত পৰিয়ালবৰ্গলৈ আমাৰ সমবেদনা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Noroh bí 2ta bojado yokkang, ngoluk arasokké katomabo émna tatbegla. Ngom bím tani ako lubidak kéra néngé katomabo mandu émna. Ngo odo aipé médírgela mane okkolopé mépíngkangko. Bí bím ngo odok kídík asina ngola. Gojené gíto gíto ngokko hop gíto. Nom ngo hilpi pension do abaro dagom domoye nom MAC bo gubogela ngo jene tene kolen bí gítoma. Gíma pigela punyam baideo ngo gíla tokumabo. Amigé kaek tokuma. Émdaggom silo bí ngoluk arasokké katokumagom bí okkolo dudaggom bí mépola hantipé dulang émna ngo bí asin arabokké bí ngo mélíkdung. Bík ommangé, néngé, ao anyi komdak édé bulusin aila dulangka, méposakpol duyepé siné sikang aibong ai. Émnana ngo mélíkdubona. Aipé aila dulangka ommang kídídém. Odokké bím tu jibon so sékosin mitpanmang. Bíla ngo recording é mitagai bolo long play recording dém. Ngoluk anyé lupodém tatgela. Bolok Jyoti Chitrabandhok tani kídídé bab bab manikang. Mohammad Rafiq lupongém pidang émna. Bím bare bare motímola, motímola. Kintu ngoluk anyé gédé Tabu Taid sir ké adbinam dé monam dé চিৰযুগমীয়া হৈ থাকিব আৰু nouwé kekondo ngouwé kekonso kabeg mínsumang tatbeg mínsumang asina onamé oya. Odokké bí gípodak kubong lédupé ngolusin tu gípayeku. Émyémílo médírnam dé mumbo idaku sinam pisot. Bí tu supak ngolum tu bí berkusul katokumabo. Gotike matro appíngé raije, সমাজে bím tu udile mitpanmabo, Gojen Noroh, Gojen Noroh হৈ থাকিব।